La na Txadinha, Guiné-Bissau. Ora viva pessoal, ora viva, ser bem-vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito na nha canal, nta convidau a subscreve, pa isso é simples, ok? Uh, também hoje nu sta ben fala di MC Tranka Fulha e Mário Lúcio, bu ka conxe ken ki é MC Tranka Fulha? Mário Lúcio é. Exatamente, konxendu es dos figura nu ben pa u ki interesa. Mário Lúcio sta na kapitason di imajen pa un dukumentáriu sobri si vida. E sta resentimenti na Tarrafal ta faze es produson. Infelizmenti inda nu ka txiga di kruza, mas N ta gostaba di konvida-l pa nha prugama. Ta fika li un konviti públiku. Mário Lúcio sta konvidadu pa nha prugama Konvidadu Ispisial. I bo si inda bu ka odja, Sta na nha kanal ta sirkula es novu prugama li na nha kanal. Duranti kapitason di imajen i un di kes vidiu ki es publika sta la un imajen muitu partikular i na final N ta dexa nha observason. Nton nhos fika ku un txerinhu. Bom, mi komu artista ten txeu kuzas ki ka ta pasan dispersebidu. Kandu es mandan es imajen, logu pasan na ideia u ki sta pur ditras des imajen. Será ki foi algu espontaniu Ou será un mensajen ki es artista kre pasa? Rapara múzika ki es kriansa sa ta kanta, Ramedi Kornu. Es pudia muitu ben sa ta kantaba Dexa mininus brinka ou es ka sabe kanta kes múzika la? An? Ou enton artista li sa ta da suporti pa MC Tranka Fulha dentu di tudu kel polémika ki sa ta surji li i pesoas ta kritika si múzika? Sima el dja tinha feitu ku Kotxi Pó na altura di ki staba na fervura i txeu pesoas ta kritikaba ta fla ma kel-li é ka funaná, kuzê ki Mário Lúcio faze? E panha kotxi pó e poi na si álbum Funa Night i sta li son. Anos é modi? Bon, kel-li é apenas observasons ki bo dipôs bu pode ba rifleti i talvês bu ten bu konkluzon sobri u ki es artista krê pasa ku es imajen. Ten más, oja ki mini sta la di riba i el sta li di baxu. Mas dexa mininus brinka, ka sima kriansa sa ta brinka, sta alegri, axu kel-la ki interesa. I bo, kuzê ki bu atxa di es brinkadera? Dexa na kumentáriu si bu gosta i partage. One love.